Y otro siman, Aruba ta sede di asina yama P3A Conference, un evento cu lo crea oportunidad pa gobierno, compania priva, institucion financiero y di conocimento expone y discuti proyecto tipo Public-Private Partnership. Proyecto cu ta di interes mutuo pa e participante. E meta clave pa e conferencia aki ta pa concreta idea pa establece un asina yama SIDS Global Business Network. Di forma aki, lo tin un union y intercambio entre e tres region di isla insular di desaroyo esta SIDS. Esaki lo permiti miho intercambio di experiencia. Wel, e vocero di PPA ta splica nos kico ta e beneficio pa Aruba. Cu un proyecto di tipo aki, di desaroyo segun e modelo di PPP, Aruba tambe ta vitrina pa proyectonan andando, sigur, segun loke Nacionnan Uni ta mira, como parti di cumplimento cu metanan sostenibel. E conferencia P3A otro siman lo tira luz riba e merito di Aruba pa cu e proyecto aki, cu topico cu lo inclui, entre otro, energia renovabel. Esaki ta algo nobo pa Aruba y como isla ya a tuma un papel como lider den e tipo di desaroyo aki. Y awor, kico e conferencia tin aden pa Aruba mes? Nos por saca mas hopi mes. Mirando cu e parti di contenido ta wordo guia di Nacionnan Uni principalmente, nos lo por sa di ricibi informacion over di PPP projecten in general. Mirando e topiconan cu lo wordo trata durante e conferencia, ta topiconan cu ta relata tur isla. Topiconan manera renewable energy. Unda cu Aruba ya a sa di hasi hopi esfuerso caba. Pero sigur, nos por sa di hasi mas y ricibi locual cu ta e idea inovativo riba tereno nan aki. Ultimo aña tin un enfoke serio riba e consecuencia di calentamento global y con esaki ta afecta e nivel di oceanonan. Ta otro tema riba agenda di P3A, manera cu e vocero ta ilustra. Nos tin locual cu ta e tema di oceans, unda cu den locual cu ta nos Reino Hulandes, Hulanda ta hopi fuerte aden. Y awor aki nan nos ta wak na Aruba mes cu nos beach nan tambe ta wordo afecta door di cambionan climatico cu ta afecta oceans y ta afecta e ora e kisas tambe nos turismo. Nos ta sigui ora e tambe na locual cu ta e session di turismo sostenibel, unda cu diferente organisacionnan lo sa di presenta locual cu ta nan pensamentonan riba e tereno di con pa hiba un maneho sostenibel di turismo. E vocero di conferencia ta kere tambe cu Aruba lo haya un miho bista di desaroyo cientifico y academico di temanan cu ta riba e agenda di conferencia. Por ehempel, atencion na agricultura sostenibel, un area di atencion evidente pa Aruba. Mirando cu Nacionnan Uni ta haya cu food security ta un di issues nan cu por afecta cualkier isla, vooral isla nan cu no ta produci nan mes cuminda, pero ta importa hopi cuminda y tambe e posicion geografico cu ta haci vulnerabel tambe, nan ta nan ke enfatisa e importancia di enfoca riba un sustainable agriculture. Y mi ta kere e enfoke den e session aki, nos lo por ricibi mas hopi mes di dje. Y tambe organisacionnan cu ta bin cu locual cu ta nan tecnologianan cu por wordo adapta na e clima di un isla pa asina desaroya tambe e agricultura necesario pa ensure food security. Na momento cu ya tin un proyecto palpabel di desaroyo na Aruba, cu caretera di cuater arteria, aumentando accesibilidad, lo bo puntra kico tin relevancia pa nacion insular den desaroyo, observa un modelo manera e Public-Private Partnership, si nan ta pensa riba desaroyo sostenibel. E no ta locual cu nos a mira, e ta locual cu Nacionnan Uni a mira. Den pasado, Nacionnan Uni tin un houding hopi mas terughoudend y nan ta mas den sentido di guia. Pero awor cu nan ke tuma un posicion mas holistico. Unda cu nan a realisa door di bini na fin di 2015 nan a bin cu locual cu nan ta yama Sustainable Development Goals. Un total di 17, segun mi, si mi no ta ekivoca. Y nan ta wak kico ta e tools nan cu den nan pensamento por wordo usa pa achieve e Sustainable Development Goals. Y den pensamento di Nacionnan Uni, nan ta wak cu e PPP concept. Unabes aplica, por yuda den locual cu ta e desaroyo sostenibel y in achieving Sustainable Development Goals. Aruba tambe ta den direccion di logra meta di desaroyo sostenibel cu construccion di proyecto tipo PPP, cu ta crea un relacion particular entre sector publico y priva. Giovanni Muller, Noticia Nochi. Asina, PPP Knowledge Center di Aruba ta e organo ehecutivo y organisador di P3A Conference. E guia di Nacionnan Uni lo organisa e conferencia aki den siman di 22 di maart proximo. E PPP Knowledge Center ta haciendo e investigacion necesario pa adapta un modelo tipo PPP pa Aruba. Na fin di januari, gobierno a anuncia e proximo conferencia riba e modelo PPP despues di explora e acercamento aki di proyecto di infrastructura. Awor kier comparti e experiencia aki cu mundo.